Ɓe maaki, "Juul, hooraa, zakkaa, ɓaawo ɗu'um, si a waw hajjaa ɗal welsindagol. Si mi jantino ɗee nay huuworte juutay heƴataa ɗoo ndarto Khalil. Ko e ɗee jowi tun lislaamu mahaa, kala ɗalɗo ɗe on silmaa taƴoral. Gomɗin Allaha, nulaaɓe, qadar e malaa'ika, defte, ñalaande kulol. Wata niwre yenaande e lette mu'um e maleede e mayre e ummitagol. Hasiboore e talki e mandikugol e siraate e yiite e saare malal. Si a haɓɓii ɗun, Allaha wi'i ko a muumini laaɓuɗo jokku dewal. Juul julde faridda e waqtu mu'um, si nde faatike ɗun yaccin yoɓugol. Kono taw si nganto alaa, si ndiyan no heɓoo, si a taami ko ɗaynitagol. Si a waasu ndiyan maa ñaw haɗu maa, si a taamike ɗun ko wa salligagol. Sabu Alla yamirno jiyaaɓe mu'um yo ɓe taamo si nganto haɗii laaɓal. Si a waasu ndiyan maa ñaw haɗu maa, waɗɗaaki ma tottude maa yoɓugol. Sabu Alla yamirno jiyaaɓe mu'um yo ɓe taamo si nganto haɗii laaɓal. Wota nennu nde fanna no woodan maa haqqilki no sellina anniyagol. Juulir yeru taaga jiyaaɗo fawaaka tanaa ko o waawi e kuuɗe dewal. Si a ronkir darnde e julde lelor jiha qibla si anniyoɗaa ƴaƴugol. Si ko ndaɗɗudi tuunundi comci faweeɗi soɓaa juldaa ɗum anniyagol. Si a ronku ndiyan e ko taamortee waɗɗaaki ma tottude maa yoɓugol. Si a tottu yoɓaa, si a accu yoɓaa, si a akki si ɗum a selaali ɗatal. Aranol ko to Maaliki Ibnul Qaasimu lunndori ɗum konngol ɗiɗaɓol. Ko to Asbaha eggana ɗen tataɓol, ko to Ashbaha fillana ɗen nayaɓol. Ɗe'e nay ko sawaaba mo ndaari taway ko ko Maaliki kon ƴi'inaa to Khalil. Sabu julde no waadi e diina me'en wano hoore e ɓandu e piide misal. Wano mayrata ɓandu si hoore taƴii e no kufrira non mo salii julgol. Hinde waadi e diina e fii tabital wano ndaɗɗudi waadi e fii mahugol. No mahalɗori diina si julde alaa wano maadi e ɓaawo gorol aranol. E no maadi darorta mi landike on ko wonaa ndi yowee e ɓalal aranal. Wota naflu faridda no fuutor maa ɓattar reweteeɗo ko tilfitagol. Ko wonaa ragabiyya e shaf'i e iidi khusuufu e pottal yimɓe ɓural. Ɗen feƴƴande dambugal fii korka. Ɓe maaki, Ramadaanu si giiɗe mu'un tabiti, si a hooray laɓɓin anniyagol. Wota hoorir sikke si gooto yi'ii yonataa ma walaw si wonii daragol. Kono yiiɗo ndu hoyɗuɗo on si taƴii o waɗay kaffaara e dow yoɓugol. Kono on si yi'ii juldaandu taƴii waɗɗaaki mo joɓde e kaffirugol. Ko o hoorata woo ko to zaahiru tun no defii mo taƴirde e anniyagol. Nden ɲande ko iidi ko harmunde hoorude olle wonaa jom sikkitagol. No dagiiɗo o tun feƴƴinde ko anniyanaaka to ɓernde mu'un e kuuɗe dewal. Dumbirɗe limaamu to julde ko nay, almaaɗo reway mo waɗay yoɓugol. Wa mo anditi julde e julɗe e julɗo e mayre mo yejjiti harminagol. Haa habbiri nangiri koppi e wonɗo e subhi o anditi witrinagol. Ɗe'e nay bonaniiɓe ɓe downoto haa tuma selli nde timmi ko fillitagol. Wota hooran yarde e ɲaamude tun e jimaa'u ko ɗun woni ɲallirgol. Hoorir tere jeeɗiɗi wonɗe e maa si wonaa ɗun ɲaamu wonaa e desal. Ɗen feƴƴan dambugal fii ufinagol. Ɓe maaki, si a ufnoto naatu misiide to nder, si a jooɗi to yaasi ko lorritagol. Ufniiɗo no resna no resnee ɗum, ɗum fow alanaa jom harminugol. Si a landi ko sendi ɓe jentonanaa ko wonaa buhutaanu wonaa ƴaƴugol. Ufniiɗo misiide no hulɓina ɗum alanaa harminɗo sabaabe kulol. Ufniiɗo ko lunjitaniiɗo dewal hajjooɓe no yaada e jillondiral. Ufniiɗo no lutta e lasli desal yalti harminɗo e ngol dagagol. Wa mo julde si tuƴƴu ko jokkori yalti e lasli soɓeeji e fii taƴugol. Sabu ɓalli wa'ii wa sasaaji ndiyan weeɓaa reenaade e ɗum si'ugol. Yaafaama e huunde ko cattani en reenaade e muuɗum fow to Khalil. Ala ɗen feƴƴana dambugal fii zakatul fitri. Ɓe maaki, si ndu timmii yaltin muddo kabii fardaama e julɗo jogiiɗo halal. Luttaano nafaqqa koreeji maa nden ɲande walaw si ko ɲawloyagol. E ko jaalii nguure walaw si wonii ɗaɗi leɗɗe e haako e maaku Khalil. Suddiiɗo resaaɗo walaw si wonii jom jawdi ko zawju fawii etugol. Ko wanon kala julɗo mo needi mu'um lismii jontaaga e wellitugol. Kala wawɗo salii anday o wa'ii wa taƴirɗo e mayru ndu fow tewagol. O yoɓay ko faridda mo fukkorta, ɓadinaade zamaanu mu'um to Khalil. Sabu korka ma'en ko e muudo yowii, jaɓiree etugol bugoree salagol. Wata gattir korka si korka faridda no ewnora ma ardin yoɓugol.